Hmoob mus ev dib lawm, ev dib los muag tag, ces lawv ho los mus tsev. Ob tug pem ua ntej ev ib tug me nyuam, ob tug nram no ev ob lub kawm thiab. Peb lub neej no nyob ua liaj ua teb Hmoob peb kauv dej kauv hav tsis yog dig kiag nawb. Yav ntuj thaum ub mas lawv caij nees os, tab sis tam sim no lawv kuj hloov los mus lawm, ntiaj teb hloov tas lawv kuj hloov cov nees caij lawm. Cov nees no noj roj xwb tsis noj zaub lawm, lawv kuj yooj yim thiab. Tab sis mas mus tau qhov kev do xwb, tsis tau mus kev nce toj nqis hav li cov thaum ub. Cov thaum ub mas ib nra ob nra ob sab nrov qev, yus tseem caij saud xa npais kev toj pob zeb pob tsuas los mus xa npais. Tam sim no cov nees no, nees tsis muaj sia, nees noj roj no xwb, mus qhov kev tiaj tiaj xwb. Ntxim hlub kawg, lam kiv tsis qhia yus paub li. Peb Hmoob nram dej zom pes zaws, tej qab kev qaum kev lawv muag dib, tuaj nyob tsheej pawg muag dib, Hmoob khwv noj khwv haus nyuaj tiag tiag. Lub caij no lawv nyob pem no ces lawv ua dib lawm xwb. Ces tej Hmoob nyob ob peb cag lawv tuaj yuav dib tuaj mus muag rau pab nram Vias Cam thiab. Nyob rau ntawm no yog dhau ntawm roob nyuj los yog kiuj kab cas mus sab nraud uas yog lawv muab tis npe tias kiuj laus xum, no ces yog dawm Hmoob na, no yog Hmoob lub dawm lawv tuaj muag khoom nram qab kev no, Hmoob muag ntau kawg. Cov no dib zoo nkauj kawg, cov no dib, cov dib no txawm siv tag tag pleb lawm. Nws laus yam coj mus tua qaub noj. Ib pawg cas na? Yus liag nkawd. Coj mus tua qaub txhob yuav ntau thiab tsam txog tom ub ho qaub thiab. Cov dib mos twb ho yuav tau thiab tiag. Hmab iab ib pob cas na hmab iab na? Hmab iab qus hmab iab nyeg na? Hmab iab nyeg na? Dib no ib pawg cas hlob? Ua las. Xav lawv cov hmab iab qus na, yog cov tseem ho cov hmab iab nyeg xwb. Pob cas? Kuj xyuas yuav, yuav kuj yuav peb pob. Mus noj. Yog ib pub ob li wb hais mas. Mas lawv kuj muag zaub paj zaub iab txhua tsav txhua yam ntau kawg nkaus li thiab na. Hmoob nyob rau ntawm lub dawm no sab nraud deb kwv yees li ntawm tej zaum 1 kis lus kev rau pob saum roob thiab os. Tab sis lawv ua teb rau pob nram kwj ha no lawv muag dib laus dib mos dib txaij dib tsis txaij tib si. Hmoob coj me tub me nyuam tuaj muag dib tsheej hnub tsheej hnub ntawm no ib chim kuj tau ib ob lab plaub tsib caug txhiab kuj tau. Dib mos mos ntau tshaj plaws, tsis paub hais tias luag tuaj pom cov dib no xwb ces cia li khaws nyiam khaws muaj siab rau tej dib, tsis pom qab xaiv qhov twg tag nrho lawm, tej lub me rooj mas dib txaag hnyee rooj saj tsaws li no. Muaj ib tug hluas nkauj mos mos kuj tuaj muag dib ntawm no thiab na. Cov dib no ib pawg 10 phav, pawg pawg 5000. Cov neeg mus kev dej los sab Luam Phab Npas, Ub Doom Xais los yog Luam Nab Tha, Npos Kiaub los txoj kev no lawv puav leej ho yuav dib no noj xwb. Ib tag hmo lawm lawv tseem muag thiab. Lub caij no mas khoom ntau tsav ntau yam, zaub ntsis taub zaub txhwb zaub do, lub caij no noj tsis tag kiag li na. Lub Hmoob nyob rau sab no lawv cog lawv dib zoo zoo heev, muaj cov neeg los pav lawv tuaj txais yuav mus muag lawm thiab. Tim no lawv kuj cog tau zaub mos mos kawg nkaus li na, zaub ib pob ib txhiab ib pob ib txhiab. Zaub ntsuab cov zaub no zaub pog nram tej me kwj ha, lawv tsis rau chiv tsis rau dab tsi hlo li, nyob li me quav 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 nas quav noog tej kwj deg kwj ha. Hmoob tso quav pem roob ces mus cog rau nram kwj ha, nej quav qaib quav npua ntws mus rau pem tej nram ub, zaub txhwb ntau tiag tiag mos tiag tiag li thiab. Tej niag tiaj nram no zaub txhwb lawm coj mus xyaw tuav tsuag tsuag nrog kua txob peb lub me txiv lws suav coj los noj mas qab tshaj plaws. Nco thaum ib peb mus kawm ntawv peb txom txom nyem ces muaj zaub txhwb tuav nrog cov kua txob liab liab, Yus muab thooj me mov nplaum qawj kiag me lub nraj, muab qhov zaub txhwb ntawd tso kiag rau hauv ntsws noj ntsws noj, qab tiag tiag lawm. Cas sim neej no laus li no los tseem nqhis. Nyob rau thaum ntawd mas tau noj li ntawd xwb los twb qab, niaj hnub no los hais txog twb tseem los qaub ncaug ne. Tab sis tsuas yog hais tias noj tsis tau lawm xwb, rau qhov hais tias yus laus lawm es qhov ncauj tsuag tsuag lawm es noj ntsim ntsim ces mob mob plab tej me kab phaub tsis zoo. Yuav xya pob xwb mas, yuav 5000 thiaj tau cas. Ib pob. Kav liam, noj tsis tas thiab. Them nyiaj rau tom roob ntawd, nyias muaj nyias los nej na? Au los. Zaub txhwb nyug. 500. Kuv yuav 10 phav. Zuag tsuag tsuag xwb, lawv yeej ua zoo zoo as. Lawv yeej xaiv xaiv coj los mus pav na. Paj los ib ntsis koj mus txog Paj zeeg tas os. 10 phav xwb. Dib wb twb yuav laib me ntsis lawm es. Wb tsis paub pem no muaj na, yog wb paub wb los yuav pem no xwb. Lawm qhov mas lawv coj cov niag dib niag dej nws tsis qab tus dej teb chaws no. Kiuj Laus Kas ntawm Pub Thawj no na. Pub Thawj ho muag pob kws, Pub Thawj cog pob kws, dib tsis tshua muaj tab sis pob kws lawv cog pob kws quas npua ntau tiag tiag. Ib kawg 10,000, ib kawg 10,000 ntawm no. No dib muaj nyuag lub nyuag quav coj los ua poov thiab tab sis mas Nplog Pub Thawj ntawd tsis tshua cog dib. Feem ntau lawv cog pob kws thiab cog taub heev tshaj plaws. Pob kws mas tej kawm no ntxim ntxim qab. Coj mus hau noj mas lawv pob kws quav npua ua lub daws tej lub mis siav siav nplaum nplaum. Peb cov laus ces muab riam txhoov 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 tsuav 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 ces mos mos mam kaus noj. Tab sis cov hluas muab ci kiag mas lub pob kws dub dub thiab mas twb kub hnyiab lawm lawv yeej tsis pom li. Tab sis dham noj qab kawg li thiab na. Lub niag neej noj nyob rau txoj kev Luam Phab Npas rau Vees Cas Xeev Khuam, kam noj kev haus tsis tu ncab tsis tu ncua kiag muaj txhua tsav txhua yam nyob rau tej kev. Los Nplog teb los tsis phij vam li na, los Nplog teb nco qab ntsoov los nrhiav tej me khoom noj kev haus raws kev, los nag xauv npo los lawv kuj muag rau khoom tej me ntug vaj ntug kev no thiab. Tam sim no peb los txog rau lub Moos Xias Nwas lawm na. Nyob rau tag kis no yog tag kis sawv ntxov lawv ua tab laj nyob rau ntawm Moos Xias Nwas no yuav luag txog Luam Phab Npas li 25 kis lus kev. Peb mus saib lub me tab laj seb peb nyob rau ntawm no muaj Hmoob thiab tab sis Hmoob tsawg tsawg xwb, feem ntau lawm yog Nplog, lawv tuaj muag khoom sawv ntxov tam sim no yog 6 moos sawv ntxov. Muag khoom txhia laj txhia xwm Hmoob thiab Nplog thiab Pub Thawj nyias yuav muaj nyias zaub nyias mov nyias muag txawv nyias os. Pub Thawj Nplog nyias muag nyias ib co, Hmoob muag Hmoob ib co. Tab sis hauv no Nplog ntau xwb, nram no ib ke nram no lawv muag hauv av xwb rau qhov lub khw no los yog qhov pib tsis kho tsis tau muaj cov rooj los rau rhuav lawv teeb muag khoom. Tsuas yog nyob rau hauv av li no xwb. Lawv teeb pawg tej pawg kua txob tej pawg zaub mus rau ntsuag xyoob, tus txawj ua li cas kuj ua me mam pis pob tsawb yom, tauj dub mus rau nyuag dib ywg tej taub ywg, tshauv txiv lws dib dej dos zaub txhwb txhua tsav txhua yam. Nplog pem nce me qij me dos me pam lem pam loim me fawm kib fawm kauv pob kws qhob noom kib. Ntawm no kuj yog ib co uas kua taum, tej no los yog pom tsw quav yog taum ntev taum luv yom. Lawv luj ua kis lus muag xwb ne no, lawv tsis ua pob li Hmoob lawm. No yog ib lub tab laj ces lawv luj ua kis lus muag. Feem ntau lawm peb Hmoob luj ua kis lus muag, Hmoob lub hlwb tsis tshua zoo, tej tus laus laus muag xwb ces lawv pav ua pob ua pob hais nqi rau pob xwb. Nyob rau lub Moos Xias Nwas no tam sim no vam meej lawm ho ntau yav ntuj pob thaum tsis ntev ntawd lub nroog me me ais xwb tab sis tam sim no lawv kuj nroo loj kawg nkaus li lawm. Qhov no yog ib co uas nab taub hub na, kua taum pauv, cov kua taum pauv ntxuag uas cov ncuav qab zib ncuav ci nyob rau tod. Tuaj sij hawm sawv ntxov cov laus tuaj yuav cov no coj mus haus, txhawm rau me kab phob noj tej me no txom ncauj kom txhob nkees nkees txhob sab sab lawm xwb. Pom Nplog muag tej no nqhis thiab qab kawg nkaus li thiab. Txawm yog hais tias Nplog ua los yeej qab qab ib yam nkaus li Hmoob ua thiab na. Nov sab tod yog lawv kuj muag zaub dawb zaub ntsuab do zaub txhwb me luam lawv pis luam lawv pos zaub txhwb pheem zaub txhwb qib ntais ub no. Lawv muag tib niag hnab coj los luaj ua kis lus xwb, ntxim qab tshaj plaws. Los ncig yuav tej no tsis nco qab txog tej me nqaij npua li lawm, noj tej no thiaj li yeej qab li lawm, tsis nco qab yuav mus hais tias yuav nqaij npua, nqaij nyuj xyaw, yuav cov no coj mus kua zaub tsuag ntxwb kua txob xwb los yeej qab ib yam nkaus. No yuav noj qhwv qhauv. Khub mij koj noj. Qhov pub nyiaj mus kis khoom dev no. Koj pom qab. เป็นกินแล้วหรือยัง สุกแล้วติ มัดเท่าไหร่กะ มัดเท่าไหร่ Tuaj txog nyob rau hauv lub mab hais Phob Nyas Lais Luas Phab Npas na. Hnub no yog cov tub ntxhais hluas lawv kawm xyoo 2016, 2015, 2016 lawv kawm tiav lawv tuaj txais diploma, diploma, diploma yom. Li ntawd tag kis no peb kuj tuaj nrog cov phooj ywg los txais diploma, diploma nyob rau hauv lub tsev kawm ntawv Luas Phab Npas hauv no. Nyob rau lub tsev kawm ntawv Luas Phab Npas no muaj Hmoob coob xwb. Tuaj txog hauv no ces Hmoob yog 80 feem pua, ho Nplog ces li ntawm 20 feem pua xwb, rau qhov tias Hmoob nyob rau sab no coob heev. Ces tuaj qab teb tuaj qaum teb tuaj qhov txhia qhov chaw tuaj puav leej yog Hmoob xwb. Tuaj txog teb niag ncees Hmoob. Hnub no cov niam txiv kwv tij neej tsa los yog cov niam cov txiv ntawm cov tub kawm lawv muaj tuaj txog muaj li ntawm 3000 tawm leej txoj kev no ntom nkaus na. Tab sis peb tuaj ntxov zog lawm es peb tsis tau pom ntom nkaus ib ntsis saum no lawm, neeg yuav ntom nkaus tag nrho. Tuaj nyob rau hauv no muaj Hmoob coob coob kawg nkaus li, ib leeg nqa ib tes paj, koj tos koj tus tub, kuv yuav tos kuv tus ntxhais. Ua kev zoo siab rau muam yawm yij dab laug tej tub tej ntxhais tej me nyuam lawv kawm tau plaub tsib xyoos tiav xyoo no lawm, kuj yuav muaj kev zoo siab txhawm rau tej me tub me nyuam thiab. Txhua tsav txhua yam npaum li no los tej me tub me nyuam tseem kawm tsis txawj tsis ntse tsis tau hauj lwm ua thiab, nyuaj siab kawg. Tej no yog puav leej yog kwv tij neej tsa Hmoob nkaus xwb na. Cov qab kev qaum kev, cov ntes pawg lug tej no yog nkauj Hmoob nkaus xwb. Sab pem no los kuj yog Hmoob, mab sua lawv muaj tsawg tsawg xwb, yog li ntawd lawv tuaj tsawg tab sis kawm ntau li peb cov Hmoob muaj ib tug tub kawm tiav peb zoo zoo lub siab. Ib tug kawm tiav mas tag nrho niam hlob txiv ntxawm sawv daws tuaj txais diploma tuaj ntxawm npe pab kaj. Tab sis lwm hnub yog tus ua tsheej hlaj ces kuj kawm ntawv kom ntawv tiav, tus tsis txawj los kuj pom chawj rau qhov nws txoj hmoo. Paj na, tus no hu Paj na. Peb xeem, xeem Muaj Xyooj los? Tsawg xyoo lawm? 13 xyoo lawm. Koj puas muaj npawb xov tooj na? Muaj los? Hais koj tus txoj hau li cas no? Hais kom nrov zog. 0309 8. 03098538 8. Soj ntau na, paj na, no thiab na.